Nag-aaral ng Swedish. Paksa ng aralin, gawaing pagluluto. Förbereda. Ihanda. Laga. Magluto. Skära. Hiwain. Hacka. Tadtarin. Skiva. Hiwain ng manipis. Skala. Balatan. Tvätta. Hugasan. Skölja. Banlawan. Torka. Patuyuin. Koka. Pakuluan. Steka. Iprito. Baka. Iherno. Grilla. Ihawin. Omkoka. Pasinin. Röra om. Haluin. Blanda. Paghaluin. Hälla. Ibuhos. Lägga till. Idagdag. Värma. Painitin. Kyla. Palamigin. Servera. Ihain. Smaka. Tikman. Krydda. Timplahan. Hälla av. Patuluin. Täcka. Takpan. Skala. Kyla. Servera. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.